cov phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia peb ua khawv khaws nam npau. Ntawm no tshwj xeeb tshaj plaws yog pob hmoov nplaum. Ntawm no kuv yuav siv pob hmoov nplaum uas muaj peb lub taub hau ntxhw li no coj los ua, thiab phau suv nkawm. Yog hais tias koj siv suv nkawm kiag xwb los yeej tau thiab. Kuv yuav siv khawv khaws nam nqaij los yog cov maj phaub kaus. Cov kuv siv yog nplais no nawb. Peb yuav coj mus kib ua ke. Coj lub yias coj los tso hov cub ces kib li no. Muab ob lub coj los kib, ces rau ib qho dej me me rau. Nyob ntawm koj kib ntau los kib tsawg xwb na, yog tias koj kib ntau ces koj kib phau suv nkawm ntau, yog koj kib tsawg ces koj kib tsawg xwb. Muab kib kib li no kom yaj kom tas. Yog hais tias koj siv suv nkawm kib, ces koj muab kib nrog cov maj phaub kiag xwb, ho yog tias koj xuas phau suv nkawm kib no ces muab phau suv nkawm kib ua ntej kom nws yaj kom tas tso, koj mam li muab cov maj phaub coj los rau nawb. Tso fais kom yau medium xwb, tsis txhob tso fais loj loj tsam kub hnyiab lawm. Muab kib kib li no. Ces tam sim no ces nws twb yaj tag lawm na, peb tsuas yog muab cov khawv khaws nam coj los hliv rau lawm xwb. Muab hliv rau ces muab do do, muab do do kom nws zoo. Muab do kom ib pliag nws ib nyuag qhov me ntsis kom nws tsis txhob muaj dej ntau ntau lawm na. Muab do li no, ces tam sim no nws zoo lawm na. Thaum twg yog hais tias nws cov dej qhuav me ntsis tshuav me me li no xwb ces tua fais muab coj mus cia kom txias txias mam li coj los puab na. Ok, kuv siv ib khob hmoov na. Lub khob no ib khob, koj nyiam ntau los koj mam ua ntau xwb nawb. Ok, ces ntawm no kuv tov xim ntsuab. Koj tov ces maj mam laub dej me ntsis rau hauv ces muab zuaj zuaj kom nws sib thawm kom tas. Maj mam tso dej me me rau. Maj mam tso me ntsis dej rau, txhob maj hliv ntau ntau tsam ib pliag koj cov hmoov ho nkos dhau lawm thiab. Maj mam hliv me ntsis me ntsis rau xwb ces muab zuaj zuaj kom nws sib ntxawm kom tas. Tsis txaus los koj mam ntxiv me ntsis me ntsis rau kom koj cov ncuav mas koj paub tias nws nplaum thiab nws tab tom nyem tau lawm ces yuav li ntawd lawm xwb na. Ok, tov tau xim ntsuab lawm na, peb mus ua xim dawb. Ces qhov no kuv siv qho li no coj los tos xim dawb thiab. Ces koj cia li ntse dej rau xwb na. Ntse ib yam li cov xim ntsuab thiab xwb, muab zuaj, txhob hliv dej ntau ntau thiab. Ok, muab zuaj li no na. Thaum es nws nplaum nplaum tau li no lawm no ces nej yuav li no lawm xwb. Thaum nws nplaum li no ces muab ib qho coj los xuas, yog tias nws nplaum li no puab tau ces ua li no lawm xwb na. Ok, ces cov no ces peb tov tau peb xim na, purple, dawb, ntsuab. Ces cov no yog cov maj phaub kib peb twb coj mus cia txias txias lawm ces coj los puab ib lub ib lub me me rau inside los yog rau hauv plawv na. Ces muab puab li no cov kuaj kom tas. Ok, ces muab puab ib lub ib lub li no tas lawm na. Tau ib lub ib lub me me li no, nej nyiam lub loj los puab lub loj, nyiam lub me los puab lub me xwb na. Ces thib no peb ho yuav los muab cov hmoov no puab. Puab ib lub me me ib lub yam li no xwb. Nyem li no cov kuaj kom tag. Ok, ces peb muab puab ib lub luaj li no, muab xuab xuab, ces mam li muab coj los pliab pliab kom nws nyias nyias. Mam li muab lub no coj los qhwv ua ib lub, muab xuab xuab kom kheej kheej na. Ces twb tso dej npau npau hauv qhov cub lawm ces npaj coj mus hau lawm xwb. Muab puab, muab xuab xuab kom ua lub kheej kheej zoo nkauj ib yam li no na. Tau li no lawm xwb. Ok, ces peb coj los hau na, dej twb npau npau ces nej mam li tso cov ncuav rau ces nws tog. Ib pliag yog hais tias nws ntab tuaj ces nws yog nws siav lawm na. Ces nej muab npo tau lawm xwb. Ok, thaum nws ntab tuaj li no ces yog nws siav lawm na. Muab daus coj los rau khov kho nas lawm xwb. Ok, ces peb muab coj los do li no xwb. Yog hais tias koj nyiam khov kho nas ntau los koj do ntau, koj tsis nyiam ntau koj nyiam me me xwb no los do me ntsis rau xwb. Nyob ntawm koj nyiam xwb na. Ua tau cov zoo zoo thiab qab qab heev li me nyuam yaus nyiam noj heev li na cov no na. Muab do, koj nyiam pes tsawg xim los koj ua pes tsawg xim xwb nawb. Tau li no lawm xwb, kuv tais khov kho nas npo. Nej xam maj ua noj tau, coj mus ua muag tau thiab na. Nws yog ib qho uas ua kuj tsis nyoj thiab, ua tau qab qab kawg li. Ok, kuv qhov recipe ua khov kho nas npo ces tag li no lawm xwb. Koj sim coj mus ua noj seb koj ho puas nyiam noj nawb. Koj los saib kuv daim video no, yog koj nyiam no los pab kom like kom share rau kuv thiab no, kuv thiaj li muaj siab los ua ntau ntau yam rau peb saib, peb sib cog kawm rau yav tom ntej no nawb. Mam li sib ntsib dua lwm daim video, ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv nawb.